Halo sobat, ketemu lagi dengan saya di video Andri Teknik. Kali ini saya akan membahas tentang cara benerin kulkas yang dinginnya lama, kulkas 2 pintu merek Toshiba. Silahkan menonton. Nah, ini namanya defrost. Nah, yang satunya ini Vios. Nah, kita ganti dua-duanya ya. Kita ganti dengan yang baru. Cara pasangnya cukup gampang, tinggal potong kabelnya lalu sambung pakai isolasi, sudah aman. Hati-hati kalau motong, nanti khawatirnya kena evaporator kulkas itu, soalnya itu rawan sekali dengan benda tajam ya, nanti bisa bocor dan menyebabkan kulkas tidak mau dingin lagi. Sekarang kita pasang. Lalu kita isolasi ya biar aman, nanti biar tidak terjadi korslet dan menyebabkan bahaya pada penggunanya. Tak hilang jalannya. Berhenti salah dan gitu. Nah, di sini saya biasanya menggunakan sok bakar ya. Nah, itu tadi soknya pas lagi habis, jadi saya menggunakan isolasi. Ya, seperti itu kawan. Sekarang kita pasang bagian defrostnya. Dan defrost ini adalah otomatis yang gunanya di saat suhu melebihi batas dia akan berfungsi kawan. Dan tanda-tanda defrost rusak biasanya dalamnya itu ada embun atau air yang masuk ke dalam defrost itu. Makanya defrost itu dilapisi dengan plastik yang tebal itu ya. Bisa dilihat. Viosnya tadi juga gitu, kalau dia itu rusak, kalau ngecek nggak perlu pakai avometer atau apa, cukup dilihat fisiknya saja. Kalau di dalamnya ada embunnya, itu udah pasti rusak dan nggak bisa digunakan. Lebih baik langsung saja diganti. Harganya ya cukup murah kok ya, dicari aja di toko spare part kulkas pasti ada. Nah, jangan lupa tempatkan pada posisi seperti semula ya, agar nanti bisa maksimal. Hati-hati. Pada evap itu banyak kisi-kisinya ya, kisi-kisinya itu tajam, kalau kena tangan ya bisa berdarah. Dan dilanjut, kipasnya juga tidak mau berputar, kita ganti dengan kipas yang baru. Dan fungsi
kipas ini atau fan motor ini dia mendorong udara dingin keluar. Jadi makanya kulkas 2 pintu itu tanpa bunga es pun dia sudah bisa beku, karena udara dingin dari evaporator itu dikeluarkan dengan kipas ini. Maka yang terjadi beku, terjadi bunga es itu ada pada evaporator itu sendiri. Hanya angin yang dingin itu yang dikeluarkan. Kalau sudah semua, sekarang lanjut penutupan blok yang ada dalam kulkas itu ya. Pastikan tertutup dengan rapat supaya angin yang dikeluarkan itu bisa lewat saluran yang sudah tersedia di dalam kulkas itu. Lalu jangan lupa bautnya digencingi lagi ya, usahakan rapat. Setelah itu bisa kita cek kipasnya sudah berputar, semuanya bekerja, dipastikan kulkas akan dingin. Terima kasih sudah menonton, jangan lupa subscribe.